Haia, fy enw i yw Philip Jones a dwi'n mynd i sôn am sut mae'r gymdeithas wedi galluogi fi i gael annibyniaeth yn y mywyd personol. Ges i'n ngeni 26 wsos yn fuan yn Ysbyty Gwynedd yn Bangor. O'n i mond yn pwyso un pwys, 11 owns. Fatha deud bo' ni'n pwyso llai na bag o siwgr. Tair oed o'n i ar y pryd pan ges i 'yn diagnosio efo nam golwg. Teulu a ffrindia nath ffeindio allan. Sgen i ddim golwg ymylol o gwbwl. Dwi mond yn gweld trw canol fy llygad. Es i ysgol gynradd, Ysgol yr Hendra yn Gaernarfon, pan o'n i'n bump oed. Nathon nhw ddod â athrawon arbenigol i mewn jyst i asesu fi. Yn ddiweddarach wedyn yn rhyw 2011, deuddag, nathon nhw ofyn 'tha Cymdeithas y Deillion Gogledd Cymru os o'n i'n gallu mynd draw yna i weld be' oedd oedden nhw'n gallu gynnig i fi o ran adnodda' i weld be' fysa'n gallu helpu fi yn yr ysgol gynradd. O ran mynd i'r ysgol uwchradd, o'dd o'n her o ran neu' ffrindia, fwy na'm byd. O'n i'n berson reit unig i gychwyn efo un ysgol. O'n i'n gyfforddus yn jyst bod ar ben 'yn hun a wedyn blynyddoedd yn ddiweddarach nesh i fagu hyder i ddod i neud ffrindia. Un o'r staff nes i fondio efo yn yr ysgol oedd prif leisydd y band Bwncath, Elidir Glyn. Oedd yn un i un i fi. Mae'r bond 'di para hyd heddiw rili. Oedd yn un clên, cyfeillgar, barod i helpu bob amser. Do'n na'm byd yn draffath iddo fo o gwbl o ran addasu gwaith os oedd o angen ei neud, oedd yn neud o syth. Ar ôl darfod yr ysgol uwchradd yn 2019, yn un ar bymtheg, nes i gor'o' neud yr yy penderfyniad, un o'r penderfyniada anodda o mywyd i, o symud i Lloegar, i goleg arbenigol, Coleg y Deillion, Royal National College for the Blind yn Hereford. Do' 'na neb arall yn siarad yr iaith Gymraeg yna, o'n i'n teimlo'n unig uffernol, o'n i'n ga'l 'y mwlio achos bo' fi'n siarad yr iaith dwi'n 'i garu. Dwi'n un o'r pobl 'na sy'n meddwl dylia pobl efo nam golwg gael y dewis o ydyn nhw isio mynd i wlad arall i astudio addysg bellach achos o'u nam golwg, dim gorfod mynd achos bod yr adnoddau ddim ar gael. Mae'r profiad yna ges i yn y goleg wedi troi fi o hogyn distaw, hogyn ofnus, 'di troi fi mewn i ddyn ifanc hyderus sy yn fodlon rhoi cynnig ar rwbath, 'di mynd. Ers rhyw dwy flynedd a hanner rwan, dwi'n gweithio yn swyddfa Pritchard Jones Lane sy'n gyfreithwyr yn Gaernarfon ar y Maes. Y swydd dwi'n ei wneud ydy derbynnydd. Yn ogystal â hynny dwi'n ateb y ffôn a bwcio apwyntiadau i mewn. Mae o erbyn hyn yn rhan hanfodol o dîm Pritchard Jones Lane. Mae o hefyd wedi gwneud ffrindiau yma, yn partneriaid a hefyd y staff. A dwi'n meddwl bod hynny wedi bod o fudd i Phil. Mae'n bleser cael ei gyflogi fo yma. O'n i 'di cychwyn yn chwarae snwcer a nesh i ymuno efo World Disability Billiards and Snooker sy'n rhoi cyfle i bobl efo anabledda i gystadlu mewn cystadlaetha ar draws y wlad, ar draws Prydain, ar draws Ewrop. Ond erbyn hyn dwi'n chwaraewr pŵl jyst yn y gynghrair rhwng Caernarfon a hefyd dwi'n canu ar y penwythnosau'n gyhoeddus. Dwi'n gigio'n gyson mewn tafarndai lleol achos bo' fi 'di dysgu gitâr. Caneuon gwerin Cymreig dwi'n ei ganu, covers gan rai o fandia poblogaidd Cymru. O ran dysgu'r gitâr mae 'di bod yn ma' 'di bod yn broses hir, broses anodd achos o nam golwg gen i 'di o'm yn bosib i fi ddarllan cerddoriaeth. Dwi'n dysgu fo o ran cliw. Mae o i gyd amdan y muscle memory. Erbyn hyn mae o'n fatha bo' chdi'n pwyso botwm awtomatig rili. Mae o'n jyst digwydd. Unwaith dwi'n pigo gitâr fyny mae o'n dod i fi'n syth 'lly. Y person sy 'di ga'l fwya o ddylanwad ar 'y mywyd i, a dwi'n me'wl fo fydd am byth dwi me'wl ydi neb llai na Elidir Glyn o'dd yn un un i fi yn yr ysgol uwchradd. O ran y band, ma'r band i gyd yn gefnogol. Ma' nw'r un mor gefnogol â be' ydi Elidir i fod yn onast. Ma' n'w gyd 'di jyst cymeru fi fewn. Fatha o dan i adain a jyst rhoi fi ar ben ffordd o sut i gychwyn gigio yn gyhoeddus a ballu. Dwi 'di ga'l tatŵ o'i enw ar 'y mraich a logo'r band ac yn y blaen. Mae'r gefnogaeth dwi 'di ga'l gan y gymdeithas wedi helpu fi'n enfawr o ran hyder a galluogi fi ia jyst bod yn berson normal rili. Ie so yr un efo speech 'dan ni isio de? Mae condition and speech. Mae cael gweithio efo Phil a bod yn rhan o'i ddatblygiad o, o hogyn ifanc swil i'r dyn hyderus ydi o erbyn rŵan, yym 'di bod yn bleser. Yym mae ei agwedd o tuag at dysgu sgiliau newydd ac cymeryd cyngor ac adborth yn esiampl gwych i blant a pobl ifanc ar sut i fyw bywyd gyda nam golwg. Maen nhw wedi galluogi fi i gael annibyniaeth um, o ddydd i ddydd yn y mywyd personol. Um, mae gen i ddiolch mawr i Steve, Dafydd a'r criw yma. O blaen o'n i'n berson swil, i'm yn rili neud llawer efo llawer o bobl i fod yn onast efo chdi o'n i'n cadw at 'yn hun. Fyny hyd heddiw dwi jyst byw fy mywyd mor exciting â bosib. Gen i mond diolch i'r gymdeithas achos hebddan nhw a'r holl deulu a'r ffrindia 'swn i ddim y person fyswn i heddiw 'ma. Hoffai Phil atgoffa pawb sydd yn cael unrhyw drafferth gyda'i golwg bod Cymdeithas y Deillion Gogledd Cymru yma i helpu bob amser, fodd bynnag yr anhawster, mawr neu fach. Gellir cysylltu â ni drwy alw i mewn i'r Ganolfan Adnoddau yn 325 Stryd Fawr Bangor neu drwy ffonio ar dim 1 2 4 8 3 5 3 6 dim 4. Diolch yn fawr iawn i ti eto Phil.